Erstelpur, síðasti leikurinn á mótinu, sigur gegn Noregi. Hvað vil ég segja um þennan leik? Við þekktum hann bara betur en hér hinn og gáttu stoppað það sem þær gerði, veist, út af þetta mótum að ennum, þannig við vissum hvað við vorum fyrir að gera. Já, nú endið í 20. sæti, hvað finnst ykkur þann árangur? Við gáttum svo miklu betur og hefðum átt að sýna hvað við getum. Já. Og en bara gáttum ekki sýnt það, því miður. Og hvað ætlaði að gera því? Bara að fara að æfa betur. Hvernig? Bara að skjóta meira og dribla meira og hvað sem er að bóða hendum. Hver helsti munurinn á sterkustu liðanum hérna á ykkur? Ég myndi segja bara líkams... Hvað, líkams, eitthvað svona. Það er mjög sterkara við, ákveðnari og já. En svona í heildina, hvernig fannst ykkur mótið og að spila svona fyrsta skipti á EM? Bara að þetta var mjög skemmtilega sko. Já, ég hefði viljað að við myndum gera betur samt. Og þeir ætla að gera það næsta árið þá? Já.